Batuk terus-menerus bisa jadi TBC. Gejala TBC yang ditandai dengan batuk berdahak sangatlah mengganggu aktivitas sehari-hari. Bukan hanya mengganggu, tetapi juga mempengaruhi kinerja kita. Tapi kini ada solusinya. Susu Etasaha mampu membantu meredakan batuk dengan kandungan susu kambing etawa, kayu manis, cakar ayam, daun singgungu, dan jahe sehingga gejala TBC bisa diatasi. Dan yang terpenting, batuk sembuh tanpa obat kimia. Dengan Etasaha, Anda bisa kembali bekerja dengan tenang dan penuh percaya diri. Batuk sembuh tanpa obat kimia, kerja makin bahagia. Etasaha.